Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Papi Kembar Auto, channel yang membahas masalah-masalah dan penyakit khususnya di mesin mobil. Dan sore ini Papi storing, Papi mau cek mobil Grand Livina tahun 2009 dengan keluhan klakson tidak hidup ya. Sebelumnya hidup, namun sekarang tidak mau hidup lagi. Nah, apakah penyebabnya? Ikuti terus channelnya Papi Kembar Auto. Jangan lupa lur di subscribe, dukung terus channelnya Papi Kembar Auto. Mudah-mudahan informasi yang Papi Kembar bagikan ini bermanfaat untuk kita semua. Oke, kita lanjut, kita cek dulu ya. Kita cek dulu. Ini Grand Livina tahun 2009 lur. Mantap lur. Ini yang pernah Papi perbaiki di mesinnya ya, yang waktu itu kalau tidak salah sih yang fuel tank itu penuh air ya. Ini mobilnya nih. Nah, sekarang perbaikannya di klakson. Klaksonnya tidak mau hidup. Oke, kita cek dulu. Ini lumayan mulus mobilnya lur, tahun 2009. Kerawat banget mobilnya ya. Nah, jadi sini kita coba hidupan dulu. Ini belum ada ABS-nya ya, jadi enak kita nanti memperbaikinya. Nah, kalau dia tidak ada ABS, kalau dia tidak ada airbag, ini lebih enak kita bongkarnya ya. Lebih enak dan tidak was-was tentunya. Nah, di sini Papi mau buka ya, mau buka nanti ini untuk bagian kabel fleksibelnya. Nanti kita analisa dulu untuk bagian kerusakannya ya teman-teman semua. Kira-kira apa yang menyebabkan klakson mobil ini tidak mau hidup. Oke, Papi mau lanjut buka dulu, nanti Papi kasih tahu untuk penyebabnya, dan nanti kita akan cari solusi terbaik dan termurahnya di mobil ini. Oke, semangat bosku. Nah, jadi untuk melepas bagian atas ini teman-teman ya, untuk melepas bagian atas ini cukup mudah. Kita buka untuk bagian penutup di bagian samping sini, kiri kanan ya. Kemudian kita masukkan obeng ya. Kita dorong untuk bagian kawatnya supaya membuka seperti ini. Nah, itu kiri kanan nih. Sudah ada bolongannya semua. Jadi nanti tinggal dorong saja. Nah, sambil ditarik untuk bagian atas yang buat klaksonnya ini ya. Nah, ini posisinya nanti harus posisi lurus ya, supaya nanti kita tidak meluruskan lagi untuk bagian setirnya. Setelah kita lepas, nah setelah kita lepas untuk bagian ini juga, bagian switch kiri kanan kita lepas ya. Kemudian kita lepas untuk bagian ini, nanti kita lepas dulu ya. Kita lepas untuk bagian ini, nah nanti kita lihat untuk permasalahan utamanya di kabelnya yang putus atau bagaimana. Oke. Nah, teman-teman, jadi ini sudah Papi lepas ya. Sudah Papi lepas untuk bagian fleksibel kabelnya. Dan di sini soketnya cuma ada satu ya. Untuk klakson ini kabelnya satu, kemudian untuk bagian soketnya itu ada satu untuk bagian klakson. Nah, di sini warnanya warna oranye ya. Kita tes di sini. Jadi untuk kabel klaksonnya itu warna oranye. Solusi murahnya kalau seperti ini ya teman-teman ya,
Jadi nanti papi akan cek menggunakan multitester untuk bagian yang hijau ini dengan dudukan pada soket ya. Di sini nanti kita lihat soketnya duduknya di sebelah mana, pinggir sini ya teman-teman ya. Jadi nanti kita akan lihat dia duduknya di sebelah mana atau bagian ujung sini. Nah, nanti kalau dia memang tidak nyambung, itu kita akan kasih solusi yang termurah. Oke, papi mau ukur dulu ya. Nanti papi ukur menggunakan multitester dulu. Oke, semangat bosku. Nah, ini alat ukurnya ya teman-teman semua. Jadi nanti kita akan tes. Di sini seharusnya bisa nyambung ya. Nah, seperti ini nanti kita sambungkan, itu akan terjadi hubungan. Jadi di sini papi cek di bagian soket sini ini tidak ada yang bergerak sama sekali ya. Nah, oke, di sini tidak ada yang gerak sama sekali. Solusinya sangat mudah teman-teman. Jadi nanti kita akan pindahkan ya. Kita pindahkan untuk bagian soket ini ya. Kita lepas, kemudian kita pindahkan di kaki yang lain. Nah, begitu juga untuk soket yang sebelah atas ya. Sebelah atas nanti kita akan cek mana yang masih nyambung ya. Nah, caranya kita pasang alat ukur, kemudian kita colokkan atau kita tempelkan di salah satu kaki di dalam sini ya, kaki di dalam sini. Kemudian nanti kita baru ukur yang mana yang nyambung ya. Jadi yang nyambung ini nanti yang kita rubah itu di bagian sini ya. Oke, nanti kita proses dulu ya teman-teman ya. Ini bagian pinggir sebelah sini ya. Oke teman-teman, jadi di sini papi sudah temukan di bagian kabelnya yang terputus, dan di sini papi kita pindahkan untuk bagian soket ya. Ini papi cek soketnya nanti ini untuk di bagian sini. Nah, di sini tadi itu di sebelah pinggir ya, sebelah pinggir di bagian atas. Sekarang kita pindahkan di bagian tengahnya. Jadi kita ukur satu persatu mana yang nyambung, berarti itu yang bisa digunakan ya. Nah, jadi untuk bagian soket ini nanti kita pindahkan ke bagian yang ini. Nah, ini soketnya. Jadi kita congkel di bagian sini. Ini ada tutupnya ya. Ada bagian tutupnya. Nah, nanti baru kita colok di bagian depan sini supaya lock dari soketnya itu terlepas. Nah, nanti kita akan pindahkan di bagian tengah ya. Bagian tengah sesuai dengan urutan pada soket yang bagian dalam yang papi bengkokkan. Oke, kita rakit dulu ya. Kita rakit, kita pasang dulu, dan nanti kita coba untuk hasilnya. Oke, semangat bosku. Nah, untuk awalnya ini di sini ya teman-teman, dan setelah papi ukur itu ada di yang bagus, yang nyambung itu di bagian 3 sini. Nanti kita pindahkan dan sesuaikan dengan soket yang papi bengkokkan yang di dalam sini ya. Nah, ini ada soket yang papi bengkokkan, itu tandanya nanti kita akan ketiga ya. Jadi kita akan pindahkan ketiga sini. Nah, ini kita cabut dulu ini dengan cara kita angkat ya. Kita congkel bagian yang putih ini, congkel keluar, dia keluar seperti ini. Nanti kita colok pakai jarum di sini bagian dalam sini ya, untuk locknya. Nah, bagian dalam sini ada locknya. Jadi kita cabut nanti. Kita cabut. Aduh, ini agak sulit nih kalau nggak ada kameramennya, mas. Kita cabut ya. Lalu kita pindahkan di bagian nomor 3. Nah, tinggal dorong saja. Kalau dia sudah ngelock, tandanya tidak bisa cabut lagi. Kita lock lagi ya. Nah, nih sudah jadi. Kita tes dulu ya. Kita pasangkan semua, nanti kita tes. Oke. Nah teman-teman, jadi sudah papi pasang ulang. Untuk bautnya kita kencangkan ya.
Kemudian soket-soketnya kita pasang, dan sekarang kita akan coba ya. Ini tadinya di bagian pinggir ya, lupa papi pinggir sini atau pinggir sini, dan sekarang kita akan coba. Nah, oke, sudah hidup lur untuk klaksonnya ya. Alhamdulillah. Ini tanpa kita ganti. Untuk fleksibel kabelnya, klaksonnya sudah hidup lagi. Oke, mantap lur. Nah, jadi setelah pemasangan ini jangan lupa lur, jadi ini kalau keputar kita kalibrasi ulang ya. Jadi putarannya kita selaraskan lagi ya. Misalnya lupa nih muternya kemana, jadi kita pentokan dulu ke bagian kanan, nanti kita putar ke kiri 3 kali. 1, 2, 3 ya. Setelah 3 kali kita hitung lagi yang putaran ke kirinya. 1, 2, nah 2,5 ya, 2 sedikit, 2 sedikit. Jadi kita hitungnya tetap di 2. 1, 2. Nah cukup ya. Jadi kalau kita mau coba yang kita kasih 3 yang sebelah sini 3 ya, jadi kita hitung lagi yang putaran ke kanannya. 1, 2 ya, 2. Jadi ke kanan 2 sedikit. Jadi kita tetap kita hitung yang ketiga yang ke kiri saja. Jadi kalau kita belok ke kiri itu ada 2 lebih ya. Nah, setelah ini baru kita rapi-rapi kembali, dan alhamdulillah ya untuk klaksonnya sudah hidup. Oke, mantap teman-teman semua. Caranya seperti itu, mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Oke, papi mau rapi-rapikan dulu, dan sampai ketemu lagi di video papi kembali berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap bosku.